cessâ la vuere. Sanc e mierde in ogni lûc. Sanc e mierde intes stradis, inte place, e je chê ca la vuere. E je cussì la vuere. I cjaruts sdrumâts, i soldâts par tiere, cu le crepe fracassade, ducj intun grup. E daspò, ancjemò, ancjemò sanc e mierde, pardut, in ogni lûc. Par cui, eh? Par cui? No rispuint nissun, nol fevele plui nissun. Stâs! Sta citin! Mame, papà! Rispuindeit! Par cui, eh? Stâs! Cjape sù lis gjambis, se tu riessis ancjemò, e va indenant. Ma sta citin, se no ti copi! Ti sclopeti une bale tal cjâf. E adiu! No ai nancje di ce parâmi. Al plûf che Diu le mande, o ai frêt, o ai sanc dut glaçât, ma il sanc che si viôt tes stradis e tai fossâi, al cor dut impastât e cu la ploie, e cul pantan, e cu le mierde dai cjavai de cavalerie. Mancul mâl che e je rivade! O ai sintût le trombete di lontan, il businâ dai cjavai. Forza! Avanti! Carica! Fuoco al nemico! Avanti Savoia! Avanti Savoia! Puars fruts, ducj al macel e ancje i todescs, compagns, ducj compagns dal murî, dal jessi fîs de patrie. O ai jodût dome vôs spaurîts in chei dîs, vôs plenis di lagrimis, di feminis, di maris. Voi, che si movevin svelts, che si rivin ancje di ogni cjalâ, nuie, dome muarts, dome sanc. Dome cuarps cence mans, cence gjambis, dome voi di scocolâts, che no si seraran plui di bessôi. Dome un predi o une altre man a podaran sierâju, une volte par dutis, par simpri, pal sium eterni. O ai viodût feriduts che a cjalavin dome par tiere, no vevin coragjo, no vevin voie di tirâ sù il cjâf. Avanti! Coraggio! Rimanete uniti! Torniamo alla carica! Avanti, carica! Cjarie! Cjarie! Dai, moviti, Mariute! Cjarie che il sanc di forment! Bute sù dut! Cjape sù almancul une gjaline! Bute sù dut! Dai, movìnsi! O scugnìn movisi! Bute sù dut sui cjaruts! E tache ben le vacje, che se no si sgjafoe! Dai, corìn! Prime che al fasi gnot, o sin di là dal Tiliment! Si stave cussì ben prime. Sì, prime de disfate, prime de ritirade di Cjauret. Al è brut dîlu. O soi jo il prin a dîlu che al è brut dome pensâlu. Lassù a continuavin a murî ogni dì. Al jere 3 agns che a continuavin a murî. In trincee, in prime linie. Puars fruts. Ma chi, a Puzzûi, in ogni mût, si stave ben. Il pan. Il pan. Il lat. Il lat. E la polente. E le polente. No mancjavin sul desc. I fogolârs a vevin il fûc tiar. Il mulin al lavorave di dì e di gnot, simpri sot. I fruts si sviavin inte vie. E i oms restâts e lis feminis che podevin lavoravin tal cjamp. Si leve te ostarie. Urco! Si leve a messe, a gjespiul. Lis vachis e i purcits a jerin intes stalis a fâ il lôr dovê. Si faseve l'amôr cu lis frutis. Si fevelave, insome. Ancje jo, ancje jo o fevelavi cuntune frute. vore pericolôs. Al veve dome 13 agns, i vevin metude la fassete tal braç cu la salût, i davin la sbope come ai soldâts e ancje 5 francs in dì. Jo o scoltavi dute spauride e un pôc preocupade. O vevi pôre par lui, il gno Toni, ormai al jere il gno Toni. Il 25 ottobre giunge la voce che i tedeschi hanno aperto un varco nel fronte italiano, ma non si dà peso. Il 26 si sente dire in giro che i tedeschi non riescono più ad avanzare. Sembrava impossibile un disastro italiano, ma nella notte giunge la voce della terribile realtà. Mariute! Dulà sêstu? Mariute! Mariute! Il giorno dopo, il 27, la disfatta passa per Pozzuolo. Ho visto tantissima gente passare con mucche, materassi, galline sui carretti, donne e bambini. Si vedevano i nostri soldati, magri, tutti bruciati dal gas che gli avevano lanciato i tedeschi. I nostri soldati in ritirata buttavano via i fucili. Era la disfatta più completa che veniva giù per le strade. Pioveva in quei giorni, che era un disastro. Toni! Toni, dulà sêstu? Toni! Toni! Ven achì! O ai pôre! O scugnìn lâ vie! O vin cjarât dut sul cjaruç! La mame e à pôre che nus copin ducj! E à pôre par me, par gno fradi piçulut! Jo o resti! Reste ancje tu, dai! Jo no pues movimi. Gno pari al è vieri e no lu mularà stâi. Ancje jo, ancje jo o ai pôre di murî. Ma o ai ancje voie di cjalâ tai voi i todescs. Maledets! E po, a son un grum di robis di fâ. O scugnìn fâ lis baricadis. Parcè lis baricadis? Ce serviressino? O ai pôre che sucedi un casin, un combatiment in paîs tra italians e todescs. Propit a Pozzui? Oh, Toni, mi pâr impussibil. E jo che o scugnìn lâ e tu achì a fâ la vuere pardabon. No l'ere un zûc prime e no l'è cumò. Ma no sta lâ vie. Al è pericolôs, al è za plen di todescs. Seconda brigata cavalleria! Ah! Il reggimento Genova e i lancieri Novara sono giunti a destinazione! Abbiamo segnalato la presenza del nemico già nei pressi di Pozzuolo! Abbiamo dovuto praticare strade secondarie per evitare l'eccezionale affollamento di fuggiaschi sulle vie principali. Raduniamo ora i cavalli nei cortili e sistemiamoci in paese. Genova Cavalleria si disponga a presidiare l'abitato a nord. I lancieri Novara verso Lestizza. Mitraglieri al proprio posto. Rimanete pronti e massima allerta. Mame, no si pues plui lâ indenant! O sin ducj strasmuarts, al plûf che Diu le mande. Dulà lino, mame, tornìn indaûr! Ancjemò un pas! Ancjemò un toc di strade, rovìn almancul la morteam! La morteam fermìnsi, sì, tornìn indaûr, il piçul al à frêt. Sì, scjalpait, se nus fermin i todescs, o sin muarts! Miôr murî di frêt! Orpo can! Si à sucedût cumò! Il cjaruç no va plui indenant! A je le ruede, si è dut impantanât, il cjaruç si è strucjât, ce fasìno cumò? Bisugne meti sot un clap, o voi a cirî un clap. Odio, sêstu tu, Toni? Al è un miracul! Alore sês scjampât ancje tu di Pozzui. Sì, ma dome par fermâ il vuestri viaç. O soi rivât a saltâ fûr dal paîs. Mi imagjinavi che no sarès rivât a lâ lontan. Cumò o met chel clap sot ruede. Eco cussì, dai, sburte! E cumò tornìn indaûr. I italians a son za schirâts e i todescs a podaressin saltâ fûr da dutis lis bandis. Oh, Toni, mancul mâl che tu sês rivât. Mancul mâl, sì. O ai sintût che il puint di Tiliment lu àn fat saltâ par aiar. Di là nol passe plui nissun. Se si scugne murî, miôr murî a Puçui. Dai, movìnsi! Aiutateci, gente! Aiutateci a preparare delle barricate! Forza! Portate tutto quello che avete in strada! Dobbiamo sbarrare la strada al nemico! Le unitât a lavorin prest, va ben? Va bene tutto! Avanti, coraggio! Jo o ai cuatri, cinc cjadreis, un piçul taulin. Cosa sono cjadreis? Sedie, va ben cjadreis? Sì, va bene tutto! Basta fare in fretta che il nemico avanza! Forza, tirate fuori tutto! Fuarce, dai, movìnsi! Strinsit fûr dut! Jo o ai un armaron vecjo carolât di puartâ. E dopo che lu signôr Barber, che al è cence une ruede, nus strinsin fûr dai balcons. Dai, Mariute, dami une man, movìnsi! Dio, quanto! Attenzione, mitraglieri! Non lasciatevi sorprendere! Guardatevi le spalle! Non abbiate fretta! Non abbiate paura di sprecare munizioni! Fuoco al nemico! Siamo esausti, capitano! L'avversario tenta di accerchiarci! La fanteria ha marciato per due giorni! Siamo stanchi morti! Lancieri Novara! Avanti! Carica! Fuoco al nemico! Avanti, Savoia! Ah! Mi hanno colpito! Maledetti! La mia gamba! Non sento più la mia gamba! E questo pastrano così inzuppato d'acqua pesa più di me! Capitano! Non abbiamo più il tascapane! Ne giberna! Ho i piedi tutti impiagati! Posso tagliarmi le unghie dei piedi senza togliermi le scarpe! Forza! Innestare la baionetta! Schieratevi lì, in quel fossato, e rimanete pronti! È necessario, tenente, è necessario ora stilare un rapporto. Io non ce la faccio, non riesco a tenere in mano nemmeno la matita. Allora scrivo io, capitano. Mi dica, ma in fretta. Il nemico, provenendo da diversi punti, comincia a battere da varie parti, con fuochi di fucileria, di mitragliatrici e di piccoli calibri, le truppe operanti all'esterno di Pozzuolo, formando una specie di morsa che va a mano a mano sempre più stringendosi. I nostri fanti, sprovvisti di un adeguato appoggio di artiglieria, tenacemente cominciano a contrastare l'avanzata nemica, disponendosi attorno ad una serie di sopraelevazioni del terreno, coperte di roubini, un vero e proprio caposaldo. Cjale, Toni, a son doi todescs là. Sta jù, Mariute, se ti viodin, ti distachin il cjâf. No sta vê pôre, il barcon de stale al è masse piçul, nol è pericolôs. Dulà sono lâts i doi todescs? No ju viôt plui! Oh, sacrabolt! Ve ju là che a son! Dulà? No son dei fusîi chi là su chel barcon? Oh, mame mê! No son fusîi! A son mitrais! A àn metût dôs mitrais! Cinc sclopetadis! Cumò a scomencin a fâ sul serio! A scomence il finimont! Avanti, Genoa! Coraggio! Raccogliamo le forze! Sergente! Sergente! Abbiamo momentaneamente arginato l'attacco! Le vedette hanno avvistato il nemico avvicinarsi! Sta dilagando per la campagna, munito di numerosissime mitragliatrici! La nostra situazione si sta facendo molto seria! Il capitano della Bergamo è appena stato ucciso! Nell'uscire di qui, una pallottola di mitraglia mi ha colpito alla gamba. Mi sono accovacciato in una cunetta della strada mentre la cavalleria continuava la carica contro il nemico. Lo scontro è stato spaventoso. Cadevano a terra cavalli e soldati. Le pallottole squarciavano i corpi, il sangue, le urla, le braccia e le gambe mozzate. Il sangue, le urla, le gambe e le braccia mozzate. Un disastro! Uno spaventoso disastro! Uno spaventoso disastro. Cerchiamo di metterci in salvo! Rifugiamoci nelle case e nei cortili! Cjale chel soldât, al è colât cu le muse te tiere, al è tirât sù il cjâf. Nol vedeve plui nuie, parcè che al veve il pantai intai voi. Al è passât un todesc, cu le spade i à taiât in et il braç. Sint ce che al sberghele, ve ce che i spissule fûr dut il sanc. Ancje un videlut, cuarp cumò al mûr. La mitraie todescje e sta seselant ducj i nestris. Ma la cavalerie no à pôre di cuintrataccâ. Cjale, cjale ce che al ven in jù. Ducj spiritâts, cu lis sablis par aiar, i fusîi e lis pistolis ta chê altre man. E no colin se no vegnin ferîts, no colin! Mi pâr che cumò a cuintratacchin i todescs, cjale ce macel, nol finìs. Âstu viodût chel todesc? Ce crudeltât! Bastarts! Cumò o salti fûr di chi ancje jo! No, Toni, sta ben, sta culì, no sta moviti. Nus copin Avanti, uomini con la baionetta! Avanti, avanti, avanti! Scrivi, tenente, scrivi! Lo squadrone Novara, con mirabile slancio, si getta risolutamente per le vie del paese, caricando i primi elementi nemici. Nonostante le numerose perdite, per il momento quell'azione è servita a impressionare e a trattenere incerto il nemico. E ora che cosa facciamo, capitano? C'è poco da fare. Non so più nemmeno cosa sparare. Ma useremo le lance, le spade e le baionette! Cjale, che dai talians a son jentrâts in chê cjase là. O ai viodût, sì. A àn tirât vie le aste de bandiere. Viôt li, cumò le brusin. Sì, e brusin le bandiere. Nol è pussibil. Nol è pussibil, no. Infat a àn brusât dome le aste. Cjale, cjale cumò. Viodistu chel soldât? Le à platade, le à messe sot de divise, la plate. Oh, al à platât le bandiere sot da divise. Cumò a van vie. Cumò i soldâts talians a van vie. No puedin fâ nuie altri. Cuant che si à platade la bandiere, no si pues fâ nuie altri. Ormai al è plen di todescs. Sì, sint la trombete, i talians si ritirin. Mariute, sì, no vin plui timp, cjalimi tai voi. O scugni dîti une robe. Ti vuei ben, ti sinti. Ancje jo, Toni, ancje jo. Al jere une vore di timp che o volevi, sì, insome, cumò ti vuei. E cumò che i talians si ritirin, sintistu, i talians si ritirin e van vie. Sì, chei che a puedin lâ vie, che i ferîts a saran prisonîrs. E nô? E nô ancje nô come lôr prisonîrs. Sint, Toni, jo o sint ancje il mus sbarâ, cemût mai? O ai un presentiment! A stan copant i prisonîrs! E se nus copin ancje nô? Oh, Toni, o ai pôre che e sedi cussì, nus copin ancje nô! Mariute, no sta vê pôre. Se un todesc al ven chi dentri, jo ju surducji cu le forcje. No, Toni, o scugni stâ fers, che tu vueliris lâ vie, par l'amôr di Diu. Mi plati li daûr e i salti intor intun lamp. No sta fâ il mat, Toni. Alcìn lis mans e buine gnot. Mariute, no soi plui un frut. Se ti tochin dome cuntun dêt, jo ju surducji, intal non dal Pari, dal Fi e dal Spirt. Il giorno dopo, il 31 ottobre del 1917, l'invasore non si era impadronito solo della nostra patria, ma di tutto, delle vacche, dei conigli, delle galline, del fieno per dormire, del pane, della farina per la polenta. Perfino dentro le nostre tasche aveva frugato, per vedere se c'era qualcosa da prendere. Ci aveva preso tutto. Eravamo nudi, senza più niente, con gli occhi impauriti e nemmeno voglia di urlare. I todescs nus vevin tirât vie sù dut, ma no une robe. La voie di preâ. Ce podevino fâ? Ce podevino fâ di front ai muarts che si cjatavin intes stradis? Puars cuarps devastâts, cence mans, cence gjambis, cul crani fracuiât, e il sanc miscliçât a la ploie e al pantan dai rius. Cuarps incjavâi pardut, in ogni lûc, su la place, dentri curtîi, intes stradis, in mieç a barcons, parsore, parsore des baricadis. Dome cuarps e voi discocolâts. No je une posizion comude chê ca. Le tiare mi sta stropant il nâs, li orelis e parfin la bocje. E come che al nol bastàs, l'ari mi cor di dutis lis bandis. Ce ti preie? Tra un moment tu sintirâs i viars fâti ghiti ghiti, daûr tes orelis e tai pîts. O vin dât dut pe patrie, e cumò o sin muarts, metûts intune fuesse, ducj insiemi. E no sta lamentâti tu, almancul tu tu âs il to cuarp ben distirât e la divise ancjemò dute a puest. Sì, ma o ai ancje une palotule tal cjâf che mi à sprindelade dute le muse. Cjale ce brut che o soi! No tu jeris une bielece gnancje di vîf. Jo invezit o stoi cirint le mê gjambe. Le ultime volte che le ai viodude, al jere sot dal gno cjaval. Ma chi al è dut un ingredient di cuarps. No si capìs nuie. Ma parcè o continuìn a fevelâ par furlan? No sin miga ducj furlans. Jo o jeri dal Germe, ma o jeri di Pocenie. Ostime! Beât tu che tu sês muart a cjase tô! A mi no mi displâs miga chel lengaç achì. Jo o soi di Turin, ma cui sa parcè o continuìn a fevelâ furlan e a capîsi. Forsit parcè che le tiere che nus ospite e je tiere furlane. Jo o speri dome une robe, che fra un moment o savarìn dut il parcè e il parcò. In curt, no sai però cuant, lis lidrisutis de lidrichesse dal sclopit nus cuvierzaran la muse e nus taponaran la bocje. E cussì o restarìn acidins par simpri. Sì, fin a diventâ tiere e mierde pe rosis e pal fen des vacjis. Franco! Dulà sêstu? O soi chi, sot dal tenent! Oh, baste! Se o scomincìn a clamâsi doi par non, al ven fûr une paste fruce. Sì, ma Franco al jere il gno fradi. Franco! Stâstu ben? Sì, o soi muart, ma o stoi ben. Ma ce raze di domande ise chê chi? Vonde, sta cidin, se no ti copi. Ma o ai une domande cence sens. L'om al è desideri di ben. L'om al è dome desideri di ben tal cûr. Al è nassût par chest e al mûr par chest. Cui isal chel chi? Il predi militâr? No, o soi il tenent Mone. E alore mi sa tant che tu sês masse dongje veretât. Mi sa tant che tu sarâs il prin di dâ no a la sort. Jo o crôt che al larìn sù dut a timp tart. No stave nancje un fastidi. Al è dome di spietâ un pôc. No nus lassarà mighe chi a infradîsi e vonde. O speri ben. Cun ducj i lavôrs che o vin fat, jo o ai fat cuasi 2 agns là in prime linie. Po dopo jo di corse di cjauret fin a Udin. A Udin par un pêl no mi copavin e invezit o soi muart a Puçui. Jo o ai vût la sodisfazion di sbarâ cu la mitraie, cu le famose Saint-Étienne. Vuarì li, al Quo Vadis, jo o sbaravi come un mat. E po dopo, crac, plui nuie. Lis munizions a jerin finudis. Le mitraie, che nus veve fat cuasi vinci, nus à fat murî. Ce destinât. Ducj chi dentri o vin combatût cheste vuere, ce fevelistu? Ducj o vin ubidît al re e ai nestris superiôrs. Ducj o vin fat il nestri dovê. Ma vino fat ben? Ce podevino fâ? O vin rispuindût ae clamade, ancje se no nus plaseve l'idee. Le bandiere e je le bandiere, e il popul al è il popul. Sì, o sin ducj tes mans dal Signôr. Sperìn di no sedi tes mans dal diaul. Ce dîstu? Jo no crôt. Trops todescs âstu copât, tu? No sai, o sbaravin ducj come mats. Cualchidun lu varai copât, no pues dineâlu. E alore? E alore viodistu? Il comandament al dîs: no sta copâ. Folca di trai! Za fat, graciis. Ce podevino fâ? Ce podevino fâ? Ce podevino fâ? O vin scomençât plan plancut a cjapâ sù i muarts. Si cjapave sù un puar cuarp devastât e si lu meteve sul cjaruç. Po dopo, cuant che il cjaruç al jere plen di soldâts, lu menavin vie. in viers dal cimiteri. E intant che lu menavin vie, o preavi, o vaivi, cualchidun ancje o similavi pe disperazion. O vin fate ancje une grande fuesse pe soterâ i cuarps. A jerin plui di 15 fruts che a scjavavin sot le ploie. Ma bisugnave fâ svelts. O vevin pôre dal colera e dal tifo. Chei doi zovins dentri ai stadi di Bepo, però, no ju àn copâts. E a jerin plens di pôre, puars fruts. Par un pêl i todescs ju copavin, cence fladâ, e cence une reson. Maledets, dome par tristerie. Mariute e à vaît dut il dì pal spac. Ma Toni al à cjapât dome un ton tal zenovi. Puar Toni. Ma al à continuât a judânus, ancje se al lave çuet. E lu vin sintût a dî cussì. Sanc e mierde, e je chê ca la vuere. Sanc e mierde, in ogni lûc. Sanc e mierde inte stradis, inte place. E je chê ca la vuere. E je cussì la vuere. Cjaruts sdrumâts. I soldâts par tiare, cu le crepe fracassade. Ducj intun grum. E daspò, ancjemò sanc e mierde. Partut, in ogni lûc. Par cui? Par cui? Nol rispuint nissun. Nol fevele plui nissun. Tâs, sta zit. Mame, papà! Rispuindeit, par cui, eh? Tâs, cjape sù lis gjambis, se tu lis âs ancjemò, e va indenant. Intun lamp mi eri pensât che chel di vuê al jere il dì dopo dal dì dopo de bataie. Al jere il 1 di Novembar, il dì dai Sants, di ducj i Sants. Viodint ducj chei cristemenâts te la tiare di Puçui, mi jere vignût il magon, un grop tal cuel che nol leve ni sù ni jù. Dome voie, dome voie di vaî. Ma no si pues dome vaî. Fuarce, dai! Prein! Prein! Vuê, vuê a son ducj i Sants. Vuê a son ducj i Sants. Ancje se a vevin blestemât fin prime di murî. Vuê a son ducj i Sants. San Zuan, San Pauli, ora pro nobis. Cjalait, cjalait ce raze di disastri. San Checo, San Bepo, ora pro nobis. Cjalait, cjalait ce desert di muart e di disperazion. Cjalait lis stradis plenis di sanc e di pantan. Ducj i cjapitans, i tenents, i serzents, i caporâi, i soldâts, colâts par simpri. Scoltainus, fîs de patrie, vuê, vuê al è il vuestri dì. Ducj i Sants, ora pro nobis. Sunait, cjampanis, sunait, sunait cence fermâsi. Sunait, par che vincj il dolôr de muart. Che sarà benedet nol Signôr, che al à visitât e redimût il so popul, nus veve prometût di salvânus dai nestris nemîs e das mans di chei che nus odein. Ma dulà isal cumò? Che nus veve prometût une aleance, nus veve prometût di liberânus des mans dai nemîs. Ma tu, frut, tu sarâs o no clamât profet dal Signôr? Larâtu o no a preparânus le dì de salvece? Ma dulà? Cun ce? Ven achì, Signôr, fati viodi, dulà sêstu? Ven fûr, judinus. No sta lâ vie. No sta lâ vie. Ven achì, vuê che tu sês in ogni om sant, muart pe patrie. Ven achì a guidâ i nestris pas su la vie.